Komunidade agrikultór munisípiu Manufahi husu ba governu atu halo rekrutamentu ba estensionista no tratorista karik, tenke haree didi'ak, nune'e labele sai fali funsionáriu mau sesta. Komunidade suku Kaikasa, postu Fatuberliu, Oscar Filipe Martins hato'o asuntu ne'e liga ho Diretór Servisu Munisipál Agrikultura Munisípiu Manufahi, ne'ebé sei halo rekrutamentu ba estensionista ho tratorista, tanba rekursu umanu iha área rua ne'e sei menus. Tanba ne'e, nia parte husu ba Servisu Agrikultura Munisípiu Manufahi, bainhira halo rekrutamentu karik, presiza haree didi'ak ema. Iha ne'e, iha ami suku Kaikasa ne'e, ami só iha preokupasaun liu maka buat ida, hanesan operator. Hanesan operator. Hanesan operator, se bele atu operator ne'e rekruta ba ema ami Fatuberliu nia oan, atu nune'e nia labele iha alasan ba iha loron ikus ne'ebé mak terjun iha lapangan. Hanesan tama ona iha servisu iha lapangan, labele alasan dehan katak, oh, ha'u-nia oan moras, oh, ha'u-nia ferik-oan moras. Hanesan nu'udar iha Fatuberliu nia oan, ami bele deskobre malu ne'e, karik iha fallansu ruma iha nia parte keluarga nia laran. Depois, tuir fali mai ha'u hakarak atu rekomenda hela ba parte governu, se bele karik aumenta orsamentu ba iha Ministériu Agrikultura. Tanba orsamentu iha agrikultura ne'e, ita haree ki'ikoan liu. Ita haree ki'ikoan liu. Oinsá ho ita-nia ekonomia ne'ebé mak atu sirkula iha ita-nia rai-laran ne'e, sei liu husi buat ida agrikultura. Agrikultura ne'e ninia xave ida ba ita-nia ekonomia atu labele sai ba rai-liur. Ida-ne'e mak importante tebes ba ha'u, nu'udar komunidade iha Fatuberliu. Ninia preokupasaun boot liu mak buat ida agrikultura ne'e tenke, governu sira tenke tau mós atensaun maka'as. Maka ne'e. Naran Oscar Filipe Martins. Suku Kaikasa, aldeia Kaikasa. Oscar Filipe Martins. Aleinde ne'e, nia parte mós husu ba governu atu tau orsamentu ho montante boot ba setór agrikultura, nune'e bele responde ba problema agrikultura ne'ebé durante ne'e sira enfrenta iha baze. Ida importante ne'e tanba ita iha planu ona, katak ita haree katak ita-nia estensionista balu moras, balu tama reforma, balu aleijadu, tratamentu hanesan, atu ita rekruta kada ida-idak nia postu, kada ida-idak nia suku. Ne'e para servisu ne'e labele hanesan mau sesta ba mai, ne'e bele esta mai nia fatin. Hodi atendimentu ba komunidade presiza, halo loron sira prontu para apoiu. Sin, karik, sei presiza tan estensionista hira, tratorista hira? Fatuberliu ita hatuur por volta lima tan, ho be tratorista na'in lima tan. Hamutuk na'in 10. Ne'e para atu substitui kolega sira hanesan moras, ho kolega sira hanesan tama ona reformadu. Reforma. Provizoriamente agora daudaun iha hira estensionista ho tratorista? Iha Fatuberliu na'in neen. Na'in neen, mas be ativu balu hanesan moras hela. Tratorista? Tratorista na'in neen. Na'in neen, mas be tolu mak ativu, tolu moras hela. Preparasaun terrenu ba époka ida-ne'e hamutuk ektare hira ba produsaun hare? Antes ne'e, Diretór Servisu Munisipál Agrikultura Munisípiu Manufahi, Elpino dos Santos Araújo dehan ona katak, sei halo rekrutamentu ba estensionista no tratorista, tanba balun moras no balun fali besik reforma ona. Husi Munisípiu Manufahi, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.